rau tsev neeg txhua leej txhua tus nyob rau sab Amelikas, nyob rau sab teb chaws Nplog los yog lwm lub teb chaws paub hais tias yav dhau los kuv yeej muaj ib lub neej ib zaug dhau los lawm na. Lub neej dhau los ntawd yog lub neej uas mus tsis kawg, ces kuv kuj los nyob tu tej me tub nyuam, tej me tub nyuam tau tsib rau xyoo no, ces me nyuam kuj loj tag tus puav lawm ces yus ua ib tug txiv neej kuj tsis tau hais tias kom laus dhau sab tod yus ho ua tau ib siab, yus kuj ho tsis hluas rov qab kiag es kom yus ho tau tsim nyog hais tias yus tau rov qab los ua hluas. Lub neej kev niam txiv sib nrauj sib tso no nws yog ib lub neej uas tsis muaj leej twg ntshaw, tsis muaj twg xav tau li. Yog ib lub neej uas tsis zoo na, zoo rau yus txoj kev txij nkawm ntawm yus tus poj niam thiab yus, tiam sis tsis zoo rau peb cov me tub me nyuam, rau yus cov me tub me nyuam, thiab tsis zoo rau yus no tej kwv tej tij los mus rau tej neej tej tsav. Ces qhov no txhua txhua yam qhov nej pom hais tias tos nco hnub no cas mam li pom Nuj Nplhaib, ib txhia nej ib txhia paub hais tias Nuj Nplhaib mas yeej muaj poj niam, ib txhia mas kuj tsis paub hais tias Nuj Nplhaib puas muaj poj niam. Tiam sis tos nco hnub no mas hais tias Nuj Nplhaib ho yuav ua ib tug niam tshiab, ces ib txhia tsis to taub, ib txhia tsis paub ces hais tias yuav niam yau. Lo lus tias yuav niam yau no mas tsuas yog peb tseem muaj ib tug niam loj tom tsev ces peb twb ua niam yau. Tiag tiag ces lub neej tus poj niam qub no wb kuj sib tso tseg lawm ces txhais tau hais tias tus kuv yuav tam sim no ces yog, muab hais tias yog niam loj lawm na. Yog niam tshiab ces yog niam loj, yog niam tug kaj tug, tsis muaj niam hlob niam yau na kuv na. Es qhia rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias tab tes poj niam muab yus tso tseg lawm thiab ces yus ho los ua neej nyob nrog tej me tub me nyuam tau tsib rau xyoo ces yus kuj kho siab, kho siab thiab tu siab heev. Peb ua neej nyob mas yuav tsum tau muaj tus txij tus nkawm yom, ces yus thiaj li tu siab hais tias cia kuv ho rov qab los rau teb chaws Nplog no, vim hais tias kuv kuj yug loj hlob, tsis yog loj hlob tiav hluas nraug tiam sis yug loj hlob me nyuam hluas rau lub teb chaws Nplog no. Ces txhua yam yus xeev xwm yus nyob nrog yus niam yus txiv, yus tsev neeg, thiab nyob rau lub teb lub chaw kwv tij neej tsa rau teb chaws no ces ib txwm ua rau yus pom, yus pom ces yus tus cwj pwm yus lub siab yus swm lub teb chaws no. Ces kuv thiaj ho txiav txim siab tias qhov kuv los yuav poj niam sab teb chaws Nplog no no mas kuv yuav raws li kuv qhov kev xaiv, kuv yuav raws li qhov kuv nyiam, kuv yuav raws li kuv qhov kev ntshaw, thiab kuv raws txoj kev hlub, thiab tsis tas li ntawd kuv yuav raws li kuv qhov peev xwm na, peev xwm ntawm kuv xwb. Ces kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv txawm los ib sab ntuj teb chaws vam meej los los lub teb chaws mas vam meej tiam sis kuv tsis tau vam meej no na. Lub teb chaws muaj kev txawj ntse muaj nyiaj muaj kub tiam sis kuv nyob lub teb chaws muaj tiam sis kuv yog tus tsis tau yog neeg txawj neeg ntse, tsis tau yog neeg muaj. Ces kuv yuav tau yuav tus poj niam xaiv raws li kuv qhov peev xwm, ces kuv yuav tau yuav rov qab los teb chaws no, ces kuv tsum yuav tus poj niam uas nws muaj txoj kev hlub nrog kuv thiab kuv muab txoj kev hlub rau nws. Qhov no yog qhov kuv xaiv thiab kuv ntshaw, ces zaum no kuv thiaj tau txiav txim siab hais tias kuv tsum tau los nrhiav nej tus ntxhais nyob rau teb chaws no thiab niam thiab txiv nkawd tus ntxhais nyob rau sab teb chaws no. Ces muab hais los ces wb nyuam qhuav los sib yuav kiag xyoo no uas lub sij hawm nej pom nrov nrov no xwb, es qhia rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa paub thiab.